Всем привет, друзья! С вами мистер NeoVR, и мы с вами пришли в замок Тунг Сахуру. Сейчас давайте посмотрим, где Тунг ходит. Попробуем ему сами найти. И заодно соберем все мешочки, чтобы сбежать из этого зловещего замка Тунг Сахура. Дорогие друзья, я забыл посмотреть вот эту первую комнату. И вот мы с вами забрали почти все мешочки. Мы и так с вами все мешочки уже забрали из этого зловещей комнаты. Вон глаз висит. Так. Нам обычно хорошо бы найти лом. Упс. Случайно тыкнул. Ну ничего страшного. Так, глазик. Обязательно забрать, чтобы наблюдать, где Тунг ходит. Мы с вами... О, еще один глазик. Какой джекпот. Тунг, ты где? Тунг. Очень хотелось уйти из этого дома. И вот, нам осталось уже 16 мешочков с вами собрать. Опа, вот. Ага. Так, идем. Пойдемте. Tung sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian. Hi, seremnya. Tung ini biasanya bersuara layaknya pukulan kentungan seperti ini. Tung. Share ke teman kalian yang susah sahur. Все, Тунг Сахура. Tung sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian. Hi, seremnya. Tung ini biasanya bersuara layaknya pukulan kentungan seperti ini. Tung. Так, друзья, нам осталось с вами совсем чуть-чуть мешочков собрать, чтобы избежать из этого плохого замка. А пока послушаем какую-то песенку немецкую. Tung sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian. Hi, seremnya. Tung ini biasanya bersuara layaknya pukulan kentungan seperti ini. Tung. Share ke teman kalian yang susah sahur. Tung sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian. Hi, seremnya. Tung ini biasanya bersuara layaknya pukulan kentungan seperti ini. Tung. Share ke teman kalian yang susah sahur. Tung sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian. Hi, seremnya. Tung ini biasanya bersuara layaknya pukulan kentungan seperti ini. Tung. Share ke teman kalian yang susah sahur. Tung, здесь держится крысиный яд. Ай-яй-яй, Тунг. О, телефон, не работает. Это очень плохо. Я не смогу позвонить в полицию. О, ванна, аптечка. Так, Тунг здесь больше мешочков не спрятал, за которым я сюда пришел. Фух. Ну, вроде я здесь все посмотрел.
Осталось проверить только подвал, где может лежат оставшие мешочки. Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian. Hi, seremnya. Tung-tung ini biasanya bersuara layaknya pukulan kentungan seperti ini. Tung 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 tung. Share ke teman kalian yang susah sahur. Ой, так, осталось еще 7 Tung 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 мешочков. tung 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 Да sahur. блин, Anomali Tung, mengerikan yang hanya zачем keluar ты pada sahur. летаешь Konon katanya здесь? kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali dan tidak nyaut, Нет, maka я makhluk смогу ini сбежать datang из di замка rumah kalian. Тум-Тума. Hi, seremnya. Tung-tung ini biasanya bersuara layaknya pukulan kentungan seperti ini. Tung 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 tung. Share ke teman kalian yang susah Всё, sahur. еще 4 мешочка. И мы с вами сбежим, дорогие Tung tung друзья. tung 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 sahur. Anomali Осталось mengerikan два yang мешочка. hanya keluar pada sahur. Konon katanya Один kalau ada orang yang мешочек dipanggil остался, sahur 3 дорогие kali друзья. dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian. Hi, seremnya. Tung-tung ini biasanya bersuara layaknya pukulan kentungan seperti ini. Tung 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 tung. Share ke teman kalian yang susah sahur. Я вспомнил, где можно взять последние мешочки. Tung.